Kecholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Well, yo. Kichwa nchicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oa. Abusina mega umekufa getwe. Acha michezo yenu ya kufia getwe. Najma. Najma. Chinsainye mwancho muri Agetembe TV kionga senchira yo wenge kabana into ikomore chengoro wa Catherine Nyaboga veni Nyaboga kroaso muno abo imanyererio Mark West kro studio kabere nera kwene kyabuna chibicha nabo iga Mario Gingo ikira chira senchira ere yo wekran maiga h kamere tore nere habira kariri nabo iga Wilfred Matundra kabana into ikaso enchira yo mwerio. Chinsainye togo chakane ngana yogo ichania abwase abanyakenyoro korwa botaboli nyatie ko kitutu chache South County ya Kisii babo kane ngana yogo ichane yemagiga yomoga kabwe miaka 55 wesungia nyumba maye obotko wo kirarero korengana ne amate yaye naboigo abanyakenyoro ni go bane kebuna nyagosira ta nyakorere kana usariro kaneto otabwate mochando onde bwensi asabona baruro okobolia gocha sabanya nyimbo koronya teko kwangu ya obotuki ere komanya bene ekirire to mugako
uyo wesunge buna Juliet Kambuka atumanya soroboti rukobwatia Igobo moichano monene ase kenyoro kya Butabori eyamaiga yomosacho yomasireta James Birairi ratemo oyobwate 50 monebere gotoka gesunge timwa yenyomba korengana na Grace Kwamboka ratemo oyoro musubati mwabo nyagosiranigo arenge buyakorwa igoro ase barose tendagira bakalia korende tarogati bimanyerero binde byonsi byo goche kwerusia obomoyo one twaro chaine igoro twarenganere abone yigetendagira tukaragira nere akangamba pare abantu mbaro bati tukugore chiafkato akarwa gore chiafkato akaka muntu yakatwachi base nchakangamya ine mkatonda tukaragira nera kama shilingi 500 gokwana no mugambi omwamosioma nyatieko Enoch abantu nigo babwenete gwesoke na gokwana ekero bagwetera emechando mono ebirengerero erokonyoro bokonyi nigo bono amokwana nyagosira kobo monto omotwere nainde otabwati mangana na monto ndebwensi baitu bonsi abaka nabangina bantu baichuru nemechando yebirengerero karo gwatira omechando bwebirengerero kwali yo monto kwamokwanira gusoboja sibo cyo chitu twagokwana se mechando rwese no togota makonya kanya ntogo konya na togo kulifa kuchia so muntu rago konya ingo twara roboto era rutana ko wasara muntu lakini na mangana yo chugusa iyo togotigira abasigari abacha ba DCI so bachi no mubere mbaira ne batotebingi bakogana chugusi abo ngibanyori lakini nde mwako utana gutwara mujana no muntu nonya nabo abamenyi benseme yo nigo baba bakwerera igoro yemechando yeyo bagwetera abantu baminto okwenga ntatari kor kuichiwa ikaro muntu bwate mechando mbuyo chesaba gaka obatebi mechano yawo babwate digere bakokonyo ikiare sekenyore gitu kya nyatiekoro keseni amangana abeire ikwenga ntabeire igo nakoboria serikali koba abanyanyimbo egari ere kobakonya kwango ya obokoreri asayo nyatieko ntubwate mechando kya ntubwate gari etwa serikali etokonye gari kiaera buna bono mubiro yo chiro urusi bono kinseji bono mukasu saa 5 kumu mumuru yagasite saa 2 etwa usabanga nasa na government iyo mintanto nikebagende bato basugume serikali tonyore gari nyatieko ngakorono ne patroli ali ensera hebuya no bugari umbo gingo reporter getasini kegetembe korwa mwisho wa lami ewadi nyatieko njeni gonkoro kwa Juliet Kwamboka Ritkoria rero ababwatani abarai na boigo abegeno abekanisa yege Katoliki anene mono korweda osisi ya Kisii nigo basangerekana asegeti geskuru yabamura ya kadi notunga musocho bunenjere yamo yoko mokonya na boyoko mochengesia emyaka 30 buna omwaskofu na boigo emyaka 52 gesa okuiborwa kwaye oyoto okonera Joseph Mairura okemo buna dipo ni asanya agutomanya asorobotiro kobwatia no mogoko munene oenekiwa asabeginwa bekanisa yege Katoliki inse ye diocese ya Kisii asogochengera emyaka 30 yobokoreri bumwaskovu Joseph Okemo Mairura naboigo kogokera lituko lyo kwiburo kwaye ase omwaka we 52 Happy birthday to you vigelegele gukona asomoyegoywe okolekana ime skuru ye secondary yabamura ya Cardinal Otunga Musocho abarai aho nigo baikirana hagati yabo Deputy Governor we county ya Kisii Elijah Obebo mujumbe okitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi amona baraibande abwe barolekana komotogia ase emirimo ya yemia lakini kazi yako nzuri watu wameiona, umevukisha wengi katika daraja hii ya maisha mapya haya, tunasema ni asante kwa hayo mazuri. Baba Askofu, tunashukuru Mungu kwa uwepo wako na vile Mungu amekufikisha miaka yako 70. Hata Biblia inasema ukifika miaka 70 you have done your part. Na in your 30 years of leadership. Komenta nayo mjumbe Anthony Kibagendi ni gamu cha serikali ya Kenya Kwanza. Nchi yetu iko na mambo mengi, na mkisoma Biblia in Proverbs 29 verse 2 mtaona kuwa inasema when the righteous are in power the people rejoice. However,
when the wicked, like the ones we have now at the very top of the leadership of our nation, watu wanalia. Ndio tunaomba nchi yetu iendelee kuombewa. Kwa heshima kubwa, mkipata nafasi na mabishops wenzako, muombee dunia hii ya Kenya, kwa sababu changamoto ni nyingi na si haba. Itakuwa ni vizuri Baba Askofu muweke maombi. Tumeamua we have to confront the president of this nation and tell him he has genuinely oppressed Kenyans, and we shall not fear to address him in such a manner. Omuske Charles Chwea Matoke uyuru advisor service yomurai wense Dr. William Samoei Ruto ni gari no roboti ruaye korwaso mwaziri wejisemi satebanga skuru ya Cardinal Otunga nigera chigokiniwa uchesekerengo kia National School. Waziri Julius Ogamba amenituma na akanipa ujumbe ambao amenipa ni wa maneno ya masomo. Jambo la kwanza, hii shule ambayo tuko hapa Cardinal Otunga has been elevated to a national school. Kwa hivyo that is a very good thing. Nonyana bo maega ya yonsi omo Bishop Joseph Okemwa Mairura ngabuli abantu bonsi kubatesyo murai wense Dr. William Samoei Ruto ase boigo atebanga nigo aberega kugikeria ebikora byobokurumi no kuraswa kwa masasi guchia sabana abasae. Wacha tuheshimu watu. Wale wanaopigana hatujui wanapigania nini. Nomanyige ntoka kubana. Tokomani. Na hiyo weso yiga kwa uzi atebenga na ije nekera gati ganzo gati yayi. Okubaza mpaka so chukuma. So basabere. I want to pray for my president that he may finish well. Support him when he asks for your support. Hawezi kukupiga. Na yale maneno wanasiasa wanasema hapa kwa watu, they don't even mean it. Our peace, the country's stability must be maintained at all costs. I don't care who you are. You must maintain stability for our country so that our children can come to a country that is stable. Tunaelewa na mtu kama na wetu. I love the youth because I tell them, the youth, you are the future and present of my church. I don't want to lose you. Oh boy, which best? Wait abantu. Abantu bagaitwa bakarutwa rivayala. Eitali mbuli yukuruta roje. Dr. Fred Okengo Matiangi amenituma na salamu, wangapi wanazipokea? Asanteni sana. Kuripotiri kitaseni kia uwanjite kia gatembe kuruiga se skuru ya sekondari ya bamura ya Cardinal Otunga Mosocho iyo utoke meje wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South ilitirana ikonkuro kwa Dipon Hasanya. Abamenyi bakigamire gotoka igare bunge ya Obase kaunti ya Kisii nigo babokane ng'ana yo gwichania magega yo konyora chipigipiginye chipakiri isko mwabande igatie chipigipigi bere nigo chiabwate ebisumu bikagire koba ebyechingoko abanyanyimbo kurugitase kia igare nabo igo umwe CBD bwegitase kia abanyanyimbo getumbe nigo baikasayo na kurusia chipigipigi echyo inye kurensemeyo na guchira wikase gitase kia abanyanyimbo kia igare. Samarieta Jared Onchali Irere, omu president of Bodaboda Kisii County. Nero mambi abono otuimuka ne egise kebe tuanyo romo stuko monena senge tuanyo chipiki cheito. Chire ase omu chibo mondo chipiki wikainye. Lakini agara tuachirigerie tuanyo ora chirwe to koru motonto main stage. Tua bwatiro mwerekeo tuachena niruja se awa sheria ya police police station ya Itumbe. Ende toma gen rekuri ya tomanya abarundi baito abwate binte go tuaranirie gente na sabira bana poda bonsi pipa maiso asenge jo boibi wechi bimbo gen rete na bande ba gen rego tumeka chipiki ya so koro boibi kigabari gienjera bamanye abantu bagende chipiki poda yembanzo kabira gani bakonyora umuntu nabwata amakoso na masini tigaseri kurwase chipiki egera tanya gusarira chipiki ya marieta piki njibwate recording ya turu abantu babujigenge amalivu abange bakwebisa chipiki mwana chipiki bakogende botuko umuntu agano jokore binte byao ebinte byonse nakwana abantu abange twabwatire na abantu b'echipiki nje nari gusaba serikali yeito n'abantu ba boda ngaki muri gienjera abantu abayiwaino ba boda baraba mukora n'abakora muri njera muko bakora egere mbako nyakusalia hao ambao walikuwa na nia mbaya na hizi pikipiki wazilete mpaka wakaweka hapa kwa
boma yetu, familia ya Segera. Na hii familia haijakuwa na rekodi yoyote ya uhalifu kwa miaka yote. Hata sisi tumeshangaa sana vile tulipata hizo pikipiki hapa. Na mwenye alizileta labda alikuwa na nia ya kutuwekea makosa fulani ambayo hayakufanyika. Tunaomba uchunguzi ufanywe vizuri, wale ambao watakuwa wameshirikiana kufanya huu uhalifu washikwe na wachukuliwe sheria kama inavyofaa. Otherwise, kwa niaba ya familia, mimi nataka niwashukuru tu na niwaambie Mungu atatoa mwelekeo kamili ambao utasaidia kujua nia ya watu ambao walileta hizi vitu hapa. Wodi ya Nyamaiya negatiye chugodi chirichira chiokora obochori oboke erioko enyora aba MCA magega yokoba asegeka kimya kebere batabugati aba MCA korengana na John Muriasi otenete osekuru ensemeri kyama kya UPA nigo batebire kurase kyama kya UPA nigo barachie gosoke mwamiriro yomo na nigo barachie kwena na etikiti eyo ya ekyama kya UPA batari batabugati kwanjerera kondo wonse munafatika digisemba gutumanya asorobotiro kubwatie Chingaki ewodi ya Nyamaiya eyo yabire asigeka k'emyaka ebere bono etabwati omo MCA kubwatikana n'okonyoriwa kwogochorwa kwa bakomishona b'ekiombe keria getenenderete obochori n'echimbebe kya IEBC nigo bono amaberera agesiasa ang'eire koimoka ase wodi eyo amatuko amake maiga y'ekiombe ekyo kya IEBC gutianiwa bene eriogochaka emiremo ya buri morioka Gona maya wotu no tata komenya asokora yo pike keroge kintu taiti goitika nakiga kwarnga gusi ntoramo aiga nigo echama ya UPA eyo erekiama kyaye oyo kabeiro mu waziri omukoro woborendi bwaime omuske Dr. Fred Matiang'i asingereire buna hekero obochori oboke bora chigokoreka ase wodi eyeiga ya Nyamaiya nigo ekiama ekyo kirachie koro kya chinguru kebwate weterase okomochora omo MCA kobo nchoreri bogo chigocha butaite na dekora chakira Nyamaiya nereka bwate the first test yo kworokia nana ki umusike Matiang'i sobono Nyamira taibo tai Nyamira akurwa bonde first test ntangani to bwate ne pyration ere motuaiga egocha gokorero Nyamaiya kego chigocha tuachira senje pati ya UPA na nere pati esaiga yo mogusi esaiga ya Matiang'i mosororo odemoroche ore chinguru achororo tumubeka se pati yo mogaka ukurukwa Matiang'i Fred kabo chigosoka tumanyana ekerukia Nyamaiya Matiang'i asoyororo igo na basore ba minto ngati tubatarane turari chikwa jitu buya nere tuaja ko register abantu baito ekero tuabari ko bateri twakoma nga register *509# ensemo yende nigo enkwana y'omurayi omonene bwense Dr. William Ruto naboigo omowaziri bw'oborendi bwaime aiga ime yense Onesmus Kibuchumba Murkomen yokorwa ogochika buna abasae ebiro biria bakorobekana bakwe amasasi nigo kogenderete kogikeriwa amo n'abarayi ao egati yabo noyokabeire omo MCA ukiabonyoru omoske Duke Omoti njama worried person ngumetsana nga omuntu kugamberense Nyasaye iroburayi bwense oteba abana baraswa magoro bone kera baraswa magoro ngogo chikumwakira chikura na bonta ketego teba ngondi bwense okubwati omuntu ye oteba abantu baraswa magoro nero tomurasaka endaka aiga ababwatani abaiga b'echama ya UPA batebire kubwatikana n'oburayi obobe kurwase serikali enene nigo basegetire omugusi kobari bagaria bosio ase ogutarira amo erio komubwatesia Matiang'i ona gusabirezi yeito abantu bonse beka samba sabo erinde chikura chigo chabona 2027 twakachiko chingi ya kile cyo batoerero tuachire campaign western watu walingana wao wataku 20p tuachire Meru tuachire Naro na bosingo kwa na osibyo tuatali abantu abo bakaronso nende wone wiki ndeko sio tolekisumu eria kabere
utora senjo mwanchani wa Matiang'i bari gabanjete musike ute Matiang'i twaetire Kenya twarorire na kia abantu bamwanjete twarorire na kia abantu baitu boisiko bamwanjete nonya ninka atokonya gusabana twensi ntoko mwanja odinare naenda muteta beisiko Hingo ripotera Getembe kurase wodi eyeiga ya Nyamaiya egotoka imeye bunge ya West Mugirange. Ora iwe kaunti ya Nyamira ni gobwa mochi wasekeria buna ni goboirere okuratera na boigo okwira na maiga kwa magendero okona korwa asemiriga yechi kanisa gati yabo ekanisa ya Geseneno SD egotoka ward ya township na boigo ekanisa ya Emponga PG nigo omwana siasa wotachanwa na boigo abaraibande kuro ebunge ye kaunti ya Nyamira ba mochire omugavana Amos Kimuminyaribo asaba baruro kubolia gochase serikali ye kaunti ya Nyamira gokorerwa amonchore na Paul Kapokara gutumanya asorobotiro kubwatia naso muyigoye igabo gusangirira bisagwa byechikanisa oime yorogongorwa rwe county ya Nyamira asumusko yiga Walter Chanua nyarako gucichangira chikanisa ili ya Geseneno SDA na boigo ne kanisa ya Emponga PAG agenda aseo gusangirira ko igani go siasa chanyarako bachikole mwense aseo borai kurase county ya Nyamira wagendera ko boko muchigwa ubu bwirira magendero kwirana magega egento kolengana muna Chanua atebire county ya Nyamira nigeta kire konyarako bagekonyora amahoncherere nase nje byake ego chikabe 15 teraragana Nyamira yiko yaonchore igwe neganire asende mu maite nibate ebintu byose lakini aregere na amuirega kwikagira na wocha karaiga ne safari ya kamera moja kogenda na inwe ngende tote ko komboy totolie ka uti ya Nyamira emyake yevere ngosyo ochipanda ochosiga igona ke kogenda na amuire na nache na ende na batebiri go butambe lero ndake mo ibuga ga Geseneno ekoro ku Geseneno declaration na ke koro igo nchierege kyo kuna na amuire igo manyanga Nyamira ngibanimo Nyamira ngibana na kumata tali ngigo tali nginakwa na itire ga yakeramo na yura baba tiro mo trabajo ono rene keramo trabajo ya bai njeniwe rinde nyanga mangana akero yesara kerete yesara kerete sana kana ngati da ujara kerete na kana na kete kyo kira ko tenene baka to ko bai county Chanua ne keni okege okoigas ekieni ke ora agende no ene chiro kesima iliba ko wono omonto ga ngongoria lakini ekienu neke robeto yakere kura ukwana boiga se chikanisa abaraiko ruase county ya Nyamira na nene aba MCA nigo bagendere ko babako muchubura ibu mugavana orebona asekeroge kigango kwanera umuske Amos Kimuminyaribo asikirengana yaro irere okoratero kunge kwa magendero kurinde nigo balire iranga batkunyara ko baba konekianga ase mtunda ye myaka yetigarite batkunyara ko bagotema kubekeneria magendero buna babalire techira abarai ba Nyamira County Assembly twatwali ne mechande menene ne musana ne menene ase mitinyi kiana na mitinyi yoskianda ntwanya kuri bese ewo musara ebeki ntwanya kuri lakini aba MC 15 aso mwe musio inare okuruchoji abuga ole majority rita ye county assembly ya Nyamira na watu atenaria assembly emetinye yoskianda wengana kwanya watu musibole kurwa sechikoti ugatwanjeranga bono na watu akonyora aliato akorengete mune county assembly ya Nyamira ntuganyite torore koti yinki gocha goteba abatebete kinekio hiari yekare mention yekare tare sarasini mwana gutosabira yasanje ekoti yete neimara o maana bakolekana adoro amindo banje tsana we love them because they were elected awacho ole tuwe bade okolemeremo lakini senate igateba genda mukwa tukagwa simole moirane mokolembe rani na kubiki mara yonsie ba ani wana kwa vile toro kusito joto nore na mpita ya bibere igana nchi na kara bantu bara ba manyanga igazi jo mone tigege terere kanda kana kina batebi na akara kuti ndage tikubasa na kutigoleta memuse akanajira kumuna kwa bana inwa nigo boigo abananje kurase county ya Nyamira baburiwe kwane kibunanko bwatabale ebibande
Busio bobochole bonene buri busio asibaigo banyara ko bagotuma bino rugongo rwa Gusii nigo rutakire ko babukwana amuneri ogi elimo. Matiangi gose Raila. Matiangi gose Kasongo. Mortagale. Ai bisi ya tangasa rero kuchakira mutinyo gocha abantu batachikura. Abana bara baikire myaka 18. Abasubati basoka gocha sita. Ekirigendo kirkiroche kuigorwa tosoka so bonge tubate chikura. Egingo report rigataseni kya wanchete kya Gatembe kuraiga sinseme chigache county ya Nyamira inchigongoro kwa Polycarp. Okara Mwakilishi wa bangina kurase county ya Nyamira omoske Jerusha Mumanyi litskore rero nigo ara abarai abasubati korwa asorogongo rwa Gusii komorera Nyagusira Catherine Nyamato okona korwa ensemeyo nigo egati abarai abakwana bamotogia Nyagusira namono asumukia begeteri kwana kya una magendrongo kore kanari nabo yogonchiriria egati ya magima y'abantu ekero twabere togosire riguno yo minto mwanchwa Mheshimiwa Catherine nabo konyora abantu baye bari at their lowest chinga kiechi na chio konyora baganeti abantu linda abantu bachiche babakwanire amangana yokoremia ekiagera makweli nigara amaruru kakunire oyomo mwanchu we family nabo konyora chinkoro chiabunekire ase igo nigo turaiga rero igo twacha naende twaumeranira iga buna bangina ba Gusii abangina batwanyoranira abande babeire barenge elected nabono ntori no mheshimiwa ito Alice Chae ntori na bashimiwa baito aba MCA abangi kemono gaiga nabo igo ntori no monya biashara monene mu ambassador Daktari Magadarin na endo le popular no ni mna St Jude nigo litanga nituko mwakira mbia mono asengenjo muna amatanga ya beta niga chitaiga naende shikiriire mono naende muna toire program na kolengano kuganikora asenkeye nigo togoteba nga muna mwanyagetinge mwensi ase mwabeta kamoranje twabarangeiri chinse chiabono morogoba elinde mochi cha asenkeye kurwa magombo litangani naende mochi cha asengenjo gosira mongina Catherine niga alengo yobugo kumisana ase ense yaito ya Kenya nakobwa mona ase Gusii kiagera bagusii teri raisi omosubati gwesokia kogenda isiko gokorera ense na mono kubwa gokorera abantu baetanetia benka yaye kiagera mono mono ntutumanyire ngemeremo yaito no korugo bokima no korenda abana no gochimogondo on behalf ya ino twadura magomba ino naende twatebire nga omong'ina Catherine Nyamato nero tuigurire njera buna abasubati naende okong'anya kwaye goto omosingi kwa abang'ina kubeka emikakati ng'ana kitogo chikogendereria biria asimegete asa mongaito naende biria asimegete ase ogotogareria korengereria ng'ana ki etoko tukwebeka buna abasubati. Mwancho murigere nara yokore kyonga asenchira yobwekera nichinsa tyo botuko bwiga bwarero twara burigereri burubuya nabo igo botuko buya asemro bya Gatembe TV kwata tumurane ritkoria angi Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia
au Oriental, Elegantal, Versatile Grows na wigo na Versatile Mat. MRM ni kubwate lifestyle ayuago chana Roman, Jinko na wigo web design. Mabwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke liga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone